أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Jangan engkau sucikan akan dirimu. Jangan sampai hati kita, pikiran kita menilai bahwa kita ini orang suci. Itu adalah penilaian nafsu. Adapun penilaian hati ialah bahwasanya diri kita ini satu, kotor dan penuh dosa. Dua, bahkan diri kita ini kedada kesah sama sekali. Maka nafsu itu berpendar dan berpendapat kita ini orang bagus dan orang baik, dengan kebetulan bukti-buktinya kita sembahyang kayak orang, puasa kayak orang, bahkan beribadat lebih lagi pada orang, mengaji Quran, baca salawat, dan kada pernah terlibat dosa nang biasa anak-anak muda terlibat. Lalu nafsu ini menilai bahwa nyawa orang baik, nyawa orang bagus. Nah, nang bependar itu adalah nafsu. Yang bependar itu bukan hati. Adapun hati, dia punya pendapat bahwa kita ini kotor dan penuh dosa. Sebaik-baik apapun kita, hati itu pinanduk, ada aja kita nirikatnya. Nah, ini hati. Bahkan hati sampai kepada memandang kita ini walaupun punya kebaikan kadada kesah. Karena kebaikan kita itu tidak menunjuk kepada kita. Kebaikan sembahyang, kebaikan berzikir, itu sembahyang itu tidak menunjukkan bahwa kita yang baik, tapi sembahyang itu dalil menunjukkan Allah lah yang berbuat baik, karena Allah lah yang maolah sembahyang itu. Zikir nang kita baca, ibadat nang kita gawe, itu kededa menunjuk ke diri kita bahwa itu bukti kita orang baik. Enggak, ini malah jadi bukti zikir ibadah, bukti bahwa nang maolahakan ini nang baik, nang menjadiakan ini nang baik. Nah, nang pinandu ini hati. Saat datang pujian, bilanya dipuji disanjung orang, nafsu itu kahimongan. Nah, itu nafsu. Bila himong itu nafsu. Adapun hati supan.
asa kada pantas dipuji, asa kada pantas disanjung. Kenapa? Tahu diri. Minjem kendaraan orang RX nih, maka orang nang ampunnya kendaraan bebuat di belakang kita nang mengendarai, datang pujian, wih lah situ berkendaraan hanya pulang supan. Kenapa jadi supan? Ampunnya di belakang. Mun sawat koyo juga dasar muha kayu, sawat di koyo juga, koyo mana jar orang nih situlah hanya rajalah lakas bener par kendaraan maka harap pulang kendaraannya apa jerinya hanya raja kata aja ini koyonya koyo bahapal nih orang nang ampunnya di belakang. Nafsu dipuji itu himong, nah itu nafsu tak. Adapun hati mereka, hati dipuji itu supan, itu dulu. Kenapa? Karena mereka hati kada merasa pantas dapat pujian itu. Kala pulang disinggung, dihina, nafsu itu marah. Nah itu nafsu. Jadi nang marah itu nafsu, yang tersinggung itu nafsu. Adapun hati kala dihina, kala diremehkan kada maanggapi. Kenapa? Ujar hati dasar bujur. Karena hati pinando diriku ini kada bisi napa-napa, diriku ini hina dina. Ada orang menghina lawan dirinya berarti menggani'i ya hati. Hati bocap di orang menggani'i aku, ni orang membantu aku, lalu kada tersinggung. Nah, apabila dipuji kehimungan, dihina tersinggung, berarti nang hidup di awak kita ini nafsu, bukan hati. Apabila dipuji orang asa supan kada pantas, dihina orang kada menanggapi dan kada tersinggung, berarti hatinya mulai hidup. Sedangkan nang disuruh menghidupi hati, memati lawan nafsu. Nah, nih harus kursus, harus sekolah, harus latihan. Sekolah dulu ya kalau mana nafsu mana hati. Nah lalu kursus beristilah pulang mana nafsu mana hati, hanya latihan. Nah Allah dengan keadilan dan kebijakannya didatangkan Tuhan hinaan supaya kita tahu diri. Hikmatnya nih, kita nih nafsu kah nang hidup, hati kah nang hidup, kita gini nak tahu juga. Dan Allah membantu keinginan tahu kita itu, kehendakan tahu nih, hendak tahu aku nih nafsu kah nang hidup, anu hati kah nang hidup, digani Tuhan, datangkan Tuhan hinaan. Lalu prosesnya alami, amun nafsu nang hidup kesinggung. Oh berarti kita undani jadi penyinggungan nafsu unda pang nang hidup. Makasih ya Allah, makasih. Semalam ulun mengaku nafsu ulun ini rasa ulun mati sudah. Cuma mbah pian bari nang kaini tahu ulun aslinya ini alami nih bahwa memang nafsu ulun masih hidup. Dan hati ulun ini anu bebaya hidup atau mati lalu masih lagi. Apabila dihina orang mengambil parang berarti kan tersinggung. Apabila dihina orang menempeleng berarti nafsunya nang nakal lagi. Kalau hati itu orang dewasa, orang pintar, orang bujur. Jelaskah? Paham nggak? Nah, maka dari karena itu fala tuzakku anfusakum,
Jangan nyawa menilai diri nyawa itu berasih. Bila nyawa masih menilai diri nyawa berasih, berarti nyawa masih dibudaki oleh nafsu. Menurut lawan pendapat nafsu, harusnya menurut pendapat hati, jangan menurut pendapat nafsu. Apabila nafsu nang hidup di awak kita, nakallah awak kita. Apabila hati ini hidup dan bagus di awak kita, niscaya baguslah awak kita. Inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluha sairul jasad, wa idza fasadat fasada sairul jasad, ala wahiyal qalbu. Di dalam batang tubuh kita ada segumpal daging. Bila inya bagus, bagus awak. Bila inya kada bagus jua awak. Maka nang segumpal daging itu adalah hati. Hidupi hati. Nah, lalu menghidupi hati ini lawan ilmu. Nah, ilmu nang dituntut, ilmu nang bermanfaat. Ilmu nang bermanfaat diantara cirinya ilmu nang maolah kita itu marandah, bukan sombong. Ujar orang dari ilmu padi, ya kah? Semakin baisi semakin baranda. Bujur apa aja tuh leh mun diisi pasti beranda nya. Beisi puang timbul puang, tahulah puang ada beisi. Nah, jadi ilmu nang bermanfaat itu ilmu nang melahirakan tawadhu, bukan nang melahirakan tekebur. Tuh kada ilmu ngarannya, itu kada bermanfaat, malah itu mudarat. Kenapa? Karena bertambah nakal nafsu dan mati hati, mudarat ngarannya. Sedangkan hidup harus menghidupi hati, bukan menghidupi nafsu. Nah, jadi hati-hati dijaga nang mana menuntut ilmu baik dunia bahkan atau akhirat. Jangan merasa alim lalu orang bahari bepasan, tuntutlah ilmu sampai bungol. Lo bingung ya nang kada turun taruh sekolah tak nya tuntut ilmu sampai bungol. Maksudnya tuntut ilmu sampai nyawa dapat satu ilmu, nyawa ini bungol. Mun balum lagi berdapat nang itu, balum beilmu lagi, nyawa tuh bungol. Nah, nang kawam menyambat dan merasakan bahwa kita ini bungol itu hati. Adapun nafsu inya kada merasakan kebungolan, nang dirasakannya pintar dan alim. Lalu inya mengaku-ngaku alim, mengaku-ngaku pintar. Itu nafsunya nang hidup. Adapun hati itu pasti pinanduk nang bungol tu unda. Undani bungol. Bungol tu ya tambuk. Ikam hari-hari menilai diri ikam bungol, bahkan kada pernah lupa menilai diri bungol. Datang kurang menyambat bungol, kada tersinggung lagi, biasa sudah. Malah tersinggung, malah nang orang menyambat bungol tadi makasih coy. Kenapa? Nyawam bantu unda seronganan asal menyambati diri unda bungol, datang nyawa makasih coy. Datang bulang sikung nyambat bongol, terima kasih lagi. Datang bulang sikung nyambat bongol, makasih lagi. Sampai ujar wali-wali, nih nang tahu diunda, makasih. Unda tuhok mencari diri unda ini. Unda tuhok sekolah, belajar ke sana, belajar ke guru sana, belajar ke guru sana. Berapa kali belajar unda belum menemukan diri unda. Hingga unda temukan, oh ternyata diri unda ini bungol.
Lalu ada kawan menyambat, bongol nih nang tahu diri unda tuhok mencari diri unda nih nah. Unda semalam mencari kada dapat, malah dibungulinya oleh nafsu. Ujar nafsu, unda nih alim, unda nih harat, maka ketahuan. Nah mengaku pintar ketahuan, nah mengaku alim ketahuan. Nah mengaku pintar tuh berarti sekolah dunia ta, ya lah. Nang mengaku alim tuh akhirat tele. Nah ketahuan. Jakanya tuan guru tuh cium orang tangan langsung model dihormat gitu kan, ketahuan. Nah, tuhok kursus dan latihan. Kursus juga kan bib ya kak, kursus bib lah. Kalau sekolah tuh kada ada latihannya le. Kalau kursus bang latihan. Kursus mengemudi mobil lain lawan sekolah mobil. Misalnya kamu hendak belajar menyetir mobil, mun belajar aja tuh teori aja ya kalau teori kan menghidupi pakai kunci ya lah. Mun bakunci ini ada mobil nang ada bakunci nih, gas munnya manual nih rem nih kopling itu lah. Nah memasukkan gigi anu kantip montong masukkan gigi pak. Nah bila kasih itu satu beundur dua, nah ke kanan sedikit tiga beundur empat, nah behigaan lawan beundur lima mun ada giginya itu manual. Mau ubah gigi dijajak kopleng itu kalau belajar lihai sudah takuni gurunya menghidupi pakai kunci. Ini apa? Gas. Ini apa? Rem. Ini apa? Kopleng. Gigi kayak apa? Lihai. Tapi belum suah terjun, belum lagi. Belum terjun. Hidup mobil. Bingung batis duaannya. Sedangkan yang dijajak calonnya 3. Ya lah, salah jajak melacong. Ya lah. Kopleng jajak jeneng guru, jajaknya mbah tupang. Gas dijajak begamat, kopleng diangkat begamat. Ngaran praktek nih kada kawah, mun kada beberapa hari bisa terangkat besongsong kopleng nyut ya langsung. Tuan guru ranjahnya, mbak guru nang melajarinya tuh maksudnya kopleng terangkat bedolo. Nah atau kopleng kada diangkat, gas dijajak behimat mengaung berjalan kada. Gas kada dijajak, kopleng nang diangkat tuk ya mati. Ini kada mudah, teori hafal dah lihai nyambati pang anu kursusnya. Nah itu hanya di muka rumah, pagar 5 kali berganti sudah, belum kejalanan lagi, belum. Hanya di muka rumah, pagar berganti 5 kali, lampunya berganti 10 kali. Lampu mobil nih mau undur kada bisa, kasihan maju kada bisa. Menikung awak nang ditikumakan. Ya Allah, awak nang ditikumakan orang setir nang diputar. Kada gampang teori lawan praktek nih kada gampang. Nah jalan lurus dulu, latihan paling nyaman lurus, bisa mulai sudah. No antara gas lawan kopleng, rem belum lihai ya nang tilam menyuruh stop mobil kada bisa menjajak rem napa batis duaannya di gas lawan di kopleng ya nang kemana menjajak rem nih pukulnya aku nih jar batisku duaannya ya nang tilam ya. Anda tilam nih di muka mobil jadi tak tahan juga mobil itu lurus hanyar
manikong pula. Berapa kali hilang tikungan? Ada gagampangan kursus mengemudi nih, sampai bisa lurus tikungan, bisa naik jembatan pulang. Yo, ada gagampangan naik jembatan, bisa lurus, bisa tikungan, pas naik jembatan ayo mati di atas jembatan. Ya nang tuh tolong mbah, mana reng, mana kopling, mana gas, mana rem tangan. Aku nih bisa jika menyupir karena kau pikir kadang ngalih belajar bahari bisa. Wah ini kadang mengikuti supiran lagi karena kau pikir bahari itu belajar kayak ini. Mobil ini kadang ngalih, mun kada lurus kanan kiri itu aja. Bila beundur. Aku tapi repot, bisa aku nyupir motor. Bujuran tak sampai menyupir pesawat kok bisa. Nyupir jalan gak ada jalannya itu nomor 10 ya Allah. Insya Allah kursus ada gagampangan. Teori latihan secara lisan bubuhan menampilkan baju dan busana itu apa Rajen? Apa? Pesion apa? Lakasin alajarin ini orang bongol tau ada. Teorinya jika melapah, oh bajunya harus kayak ini, oh bedandan harus kayak ini, berjalannya pulang sepatunya, pada kegampangan, batis, no, karena kawa maaf, latihan maulah berjalan menampilkan baju, nah, ada kawa, kawa apa? Ulah kawa, orang ada jalannya, ada gegampangan sih dine, takut gitu palecok, ketinggian kelom. Itu mun teorinya menguasai, praktek belum tentu. Iya kalau belum tentu. Ikam nggak ada kegampangan. Teori belajar jadi imam, Fatihah hafal, surah hafal, azan orang gugup dah hati. Gugup. Mulai gugup tuh hilang hafalan hilang, komat turang makin tegang, kawan di belakang lu ayo pulang juga nih lah. Ini kan teori. Oh kalau teori mah Fatihah hafal, surah hafal, caranya hafal, rukuk, itidal, ayatnya yang hafal. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Dikira husuk karena beristighfar, karena tahu menangis asa kada kawa jadi imam nggak bisa. Allahu Akbar. Ayo hilang hafalan. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Asa salah. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Asa kada biasa ayat di lidah. Ada gegampangan nih kamu. Pinanya nyaman cubai jadi imam. Ya nang jar makmum ihdinas siratal mustaqim, ya kaitu jaran. Ya kaitu jaran. Ya ada belajar nang ihdinas siratal mustaqim ya. Makmum menagur ihdinas siratal mustaqim, ya kaitu. Baca ayat Bismillahirrahmanirrahim.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما. Makin salah makin gugup, makin salah makin gugup. Kayak orang pernikahan juga, sekali itu bila salah camuh dah dunia persilatan. Bila sudah menyahut pertama nih salah, ulun terima menikahi Acilirus Tasambat bin Utuh Longor bin jadi saksi ini jeli juga bahasa ini camuham dasar salah juga Pak Acilirus bin orang binti bahasa heng dah nek heng dah pengulo pulang kamu nikahkan ini ulun terima menikahi basa saksi pulang nah dua kali dah akhirnya nang ulun terima menikahi pian pengulu ayar nah gugup kada gagampangan bila salah sekali kamu dah wala ana abidum ma abantum wala antum abidun ma a'bud kada betamu dilakom hukum fikih makmum kada boleh nagur bila masih imam wala ana abidum ma abantum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abantum wala antum abidun ma a'bud jangan ditetagur sidin koyo kenapa pada hafal letakannya kecuali sidin behinip hanya lakum dinukum jarmau dinukum waliyadin beranai pulang sidin sudah aja makmum sudah dikira bersambung pulang sudah jemaah Allahu Akbar nah banyak nanti itu kada kegampangan hatan praktek kada gampang orang nang lihai itu bolah gangan kecap teori belum tentu nyaman prakteknya kada kegampangan lihai ngaran gangan kecap itu ada ininya suun ada apa lagi hantang lah betul apa wortel lah betul haruan lah lon banyu lon api leh hatan prakteknya belum tentu ubah rasa kicap sealaman nih mah lain nang mirik acan tolak teorinya buat ini tangan dah no lain-lain bila tangan ini nama mirik pemadasan bila tangan ini nama mirik kada tapi pemadasan orang bahari itu bemirik tuh tangan nang bergerak jangan burik nang bergerak orang tangan nang bergerak jangan burit iyalah nah anugerah Allah Ta'ala kita sudah paham misalnya ini hati ini nafsu mun kada kursus kada paham datangkan Tuhan hinaan ini kursusnya kita cabur juga pang nangaran latihan ini bujuran latihan pang dihina orang asa tersinggung juga pang cuma hati mulai hidup sudah jahate jangan singgung ndak tahu bujuran nyawa dasar bungul bujur dasar bungul orang menyambat pulang tambok bungul oon santai aja muhanya kata tersinggung kenapa bujur kenapa hatinya sudah mengenal dirinya tentang itu nanang sakit hati mati nafsu yang sering ngomong nyawa alim nyawa hebat nyawa alim nyawa hebat nyawa alim nyawa hebat datang orang nyambat bongol naik kayak lagi darah lah sini bangsat tersinggung kenapa
yang diucapkan orang beda dengan yang ada di dirinya. Karena perbedaan terjadilah perkelahian. Jelas? Paham? Nah ya, lalu kita mematiin nafsu disuruh, menghidupi hati disuruh. Nah, jangan kau sucikan dirimu. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Nang tahu berasih kada tu Allah, bukan kita. Mudahan ulun pian kita berataan merasakan aku ni rigat, berarti hati itu mulai hidup sudah. Nang bepandir tuh di dalam diri, aku ni rigat, hati itu hidup dah. Ini kata suah lalu bepandir, aku ni rigat, berarti hati belum hidup lagi. Apalagi sampai berucap, aku ni harap, berarti hati belum hidup. Nang di antara fadilat siapa beribadat malam hari raya, baik Idul Fitri atau Idul Adha, maka insya Allah hatinya tetap hidup di saat semua hati sedang mati. Beribadat malam hari raya, beribadat Idul Fitri, Idul Adha, beribadat apakah yang dibaca, apakah yang dibaca diamalkan. Maka bilanya kawa beribadat, maka fadilatnya hati tetap hidup di saat hati orang lain semua mati. Maka perlu hidup hati ini, karena hati ini nang beisi ilmu. Ada nafsu tuh kawannya bungol, bungol tuh nafsu, luput terus. Nah, jangan kau sucikan dirimu dan engkau mencela akan mereka itu. Orang lain disambati maginnya jangan. Dahanlah mudahan. Nah jadi nang sekolah dunia terus tapi sadar, nang sekolah akhirat terus tapi sadar. Nang sekolah di Banjar terus sekolah melanjutkan ke mana misalnya, ke luar negeri, bulik ke kampung, nang dirasa unda bungol. Nah itu nang dapat ilmu tak, itu nang dapat ilmu tak. Amun sekolah di Banjar, mengaji di Banjar, lalu sampai tamat, lalu merasa seorang ni alim tuh kada beilmu balum. Apalagi sekolah ke luar negeri, bulik dari luar negeri datang ke Banjar, pak ianya. Kemendengar kelak kisah sudah rancak di kuya-kuya. Guru Seman Mulia Marina oleh almarhum guru. Berapa tahun di Mekah? 15 tahunan. Bapak di sana bujur menuntut ilmu. Kada berdagang kada, kada berusaha kada. Bulik dari Mekah, bulik nih dari Mekah, kada ada. Bata tampai itu kada ada. Malah disuruh membaca doa selamat tepuntal-puntal. Ayo. Sidin di Mekah mengaji dengan seorang ulama dan walinya Allah subhanahu wa ta'ala, guru Saifullah Turki. Alim wali. Nang maongkosi lawan sidin pulang guru tadi. Begitu juga zaman itu Allah yarham tuan guru Abdus Syukur atau Mu'allim Syukur Taluk Tiram mengaji. Mereka ini punya kunci. Setahun aja sempat belajar dengan mereka, buka akan mereka. Siapa yang beri kunci? Guru-guru mereka. Tapi bubuhannya nih bulik ke Banjar, model kada bisa napa-napa. Nah, ayo layar hamalim syukur disuruh membaca talakin model pura-pura kada hafal. Pura-pura kada hafal, ya Pak. Aku nih mengaji, baca kitab. Nah, disini kada dahun aku barisin apakah ini artinya nang apakah ini yang tahu siden stop ke sini gin dulu siden wallahu alam bisawab siden. Baca doa dah nyaman mana bepandah kada tahu tuh nah kada gengsi
kada supan kada ngaleh nah kok kada tahu jisidin barisnya lawan kada tahu artinya ini apa kan jisidin kesini kan dulu lagi jisidin Allah Allah buka pulang kitab lain baca nah kada tahu pulang aku nanya kesini kan jisidin malam syukur ada guru seman hingga melajari nyawa ini salah terus nah itu guru seman dah nyawa itu salah terus kada dalam bujurnya guru seman dah salah terus sidin majar cengang lawan sidin apa nyawa cengang ya sidin bebinian kahunda lalu esok hari betunduk kaina murid dia betunduk guru seman majar betunduk sekalasan abungolnya nyawa sidin takutan jangan udah hantu kahunda ini bahasa ulun lah jadi becengang salah betunduk artinya nyawa tuh disini kada ada nang bujurnya nyawa tuh kada ada nang bujurnya salah terus ini didikan sidin berapa rukun wudhu 6 sebutkan 1 2 3 4 5 6 berapa rukun sembahyang 13 sebutkan 1 2 sampai 13 berapa blok atiaknya mak kada tahu guru nah bujuran kada tahu loh bujuran nggih apa ngarannya bilang kada tahu bongol tuh nyawa nah bongol kada nyawa bongol kada nggih ulun bongol nah bongol dilatih murid itu untuk sadar seorang nih bongol bisa benar menyalok tuh nah bisa benar berapa rukun wudhu berapa rukun sembahyang berapa alim ngaran hafal berapa blok atiak nyawa takajud murid seumur kada suami hitung blok atiak guru seman ayo itu orang karena sadar diri nang jadi sadar tuh hati orang hidup kada nafsu orang nang hidup hati orang nang hidup lalu sadar seorang nih ngolbu bongol iya kah ini mbah datang di pesantren tamat kelas terakhir bulik bulan Ramadan begamis bebulang tasbih di gulu turun ke langgar model wali kutub langsung ke peimaman padahal imam sudah batur orang inya hendak mengesahkan dirinya komat ya komat ya orang lulusan aras pang nih lulusan luar akhirat Allahu Akbar Allahu Akbar Rasulullah komat orang sudah baca صلي فرض المغرب 3 ركعات مستقبل القبلة إماما لله تعالى memang bujur paseh orang lulusan aras Bismillahirrahmanirrahim bujur bacaannya bujur tuntung waladdallin wah orang kampung ini kan mau untungnya kita kedatangan wali kutub di kampung kita ada nasi kumpulan mumajer bebinian ini mudahan jadi laki kok ini bujangan hanya tamat sekolah di aras ada nang kuitan mudahan jadi minantuko dunia akhirat masing-masing ini makam koyok wassamaa'i wattariq apa jarang kampung bata tarikan nih wassamaa'i wattariq terus panjang ayat lulusan aras Assalamualaikum warahmatullah Assalamualaikum warahmatullah datang pujian wah ini wah begonol hidung pada bibir
kada belajar, hatinya masih mati, resikonya nafsunya yang aku. Nah justru itu ilmu batin, ilmu hati, ilmu hati, ilmu menghidupi hati. Sedangkan kita masih nafsu nang hidup, dimatii si nafsu, dihidupakan hati. Di mana ilmunya? Ilmu batin, ilmu hati. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Lah nih nang dahanukan santai aja orang jagaunya. Itu nang bujur ta ini kada, ya Allah no. Dasar kada luka cuma begurai. Luka kada cuma begurai. Orang jangan begurai. Kamu nak tahu lah, aku melajarin bujuran mana parangnya mana ini bujuran ku ijazahkan malam ini aku kada berdusta. Ini parang supaya jangan begurai, jangan kana supaya jangan kana tuh kayak apa? Masih bergurai, masih kena. Nah, kedusa mau santai aja. Kedusa ditampayakan, makanan ditampayakan tuh bungol, jangan menampayakan ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya sidin ngomong dengan gunung-gunung jadi amasda, takajal terpaksa benarai jadi keluar mukjizat. Jaka kada terpaksa ada harapan keluar mukjizat. Sampai para aulia seandainya kami kada supan sama Rasulullah, kami keluarkan karamat. Rasulullah aja terpaksa mengeluarkan mukjizat, kami hendak bermain-mainlah dengan karamat. No, nehi. Kami hidup senang seperti alur biasa. Kalau kami hendak berjalan di atas banyu, gampang. Tukar jukung. Apa susahnya? Kalau kami hendak terbang di udara, beli tiket pesawat. Artinya terbang. Sud. Oh ya. Wah. Siang jam 10 BP terbang menuju Mekah nih. Sampai ke Mekah hirang. Panas. Nah, jaka kada terpaksa, kada harapan menampayakan. Bah, santai aja hakun nang nyaman, nang alami itu senangnya hati. Kada hendak nang berjalan di atas banyu kada tinggalam. Oh, itu kada rami jebuhannya. Turang, nih seorang aja kisah diri, kisah nyata diri jangan disukai diceritakan. Bapak mengisahkan orang, nah kisah seorang aja nah kayak apa? Nah, makan nah jaka kada terpaksa dah harapan mengeluarkan karamat. Saya sama mengeluarkan karamat terpaksa, wali-wali songo mengeluarkan karamat terpaksa. Rasulullah menyuruh bulan turun ke bumi belah dua masuk ke sini sebelah sebenarnya terpaksa. Jaka kada terpaksa dah harapan. Ada kita nih kada ada nama maksa. Timbul no jangan. Kada ada nama maksa, sahama kada ada nama maksa, apalagi anu sekumbang sahama aja kada ada nama maksa. Hama tuh kucilak benar lah. Ayo, lina jadi anuman mun ada bisi ilmu kadusa ditatampayakan. Kalau ada nama nukari, kalau baik bepada bungol, ikam telah berurusan bepada bungol ditulungi orang, mun pinok koyo masuk ke administrasi ini. Bapak tahu enggak? Bungol. Apa yang saya bisa bantu Pak? Nggak bisa saya mencari wadahnya. Ketutuhukannya di mana bayar duitnya aja. Kenapa takun juga bebungan dari supan baik pada bungol. Naik ke dalam pesawat baik pada bungol. Bu, ini nomor berapa Bu? Kursi ini. Oh jadi jar pramugari di situ Pak. Mau duduk.
Ini ada tahu enggak seorang buta huruf teket kiting pikiran kayak model-model taksi ke hulu sungai aja, asal ada kursi duduk aja nggak tahu. Jadi aja pramugari, maaf pak, berapa nomor bapak, nomor apa di sini, nomor baju kan harus lawar aja sih. Ada nomor tiket pian berapa, syutingnya Joko tiketnya sini. Ada nomornya tuh, nah mana nomornya, kan tahu di nomor aku aja sini. Oh salah, pian di belakang pak. Sama aja kalau kursi mau kanan belakang di sini apa belainnya, kan dikira sini motor kayak nak hulu sungai itu pesawat, orang benomor duduknya. Jangan pindah koyo betakun nonon dihiga kayak apa memasang sabuk pengaman nih kucek bungol digadoh nah. Kayak apa jangan betakun bu kayak pemasang sabuk pengaman jadi pramugari sini masangakan masa nah, memacul pulang kada bisa. Jangan pena kucik apa yang dikucik ambilnya ke selawar ada gunting nih digunting jangan ada terus nggak ada betak yuk bu apa paculakan pang nah lalu memaculakan kada bisa jangan bah sudah pesawat mendarat wah begana wah berdiri langsung awal di sabuk pengaman di parut lagi ya kalau Pak kami itu batakon bila bungol baik bapak dah bungol sini banyunya di mana Pak kami rajin patuh babanyu biplah jadi jar pramugari bila kada babanyu Pak Haji kadusah babasuh liati pramugarinya orang halabiu mbak bilanya Pak kami itu kada babanyu kadusah babasuh mun kada babanyu kada Pak kami ngarannya mbah mun kada babanyu aja pramugarinya Pak kami kadusah babasuh Pak Haji liati orang halabiunya ujur banar bila kada babanyu kadusah babasuh kada Pak kami ngarannya nah jadi japa picik sini nih tisu nah aku kada biasanya sih dit aku tisu ini asal ada bersih ini banyu ya pramugari nah ulun kah mau buyakan ya bapak dah bungol aja ya kakawat telah datang mungkar nakir pian siapa mungkar ini pang nakir jangan ngalih-ngalih lah undani orang bungol jangan awas yang ngalih bila nyoba takon nangalih hendak ada jawab jadi dia mungkar lon nakir kayak apa soal sudah tahu lah nah cuma inya bapak dahinya bongol kayak apa kita ubah soal nyawa aja situ berpikir kayak apa aja nakir adanya tadi sudah bapak dah unda bongol bila nyawa ngalih betakon nak jawab siapa Tuhan nyawa Allah nah itu nyamannya nyawa sembahyang menghadap kemana kiblat jinya kiblat di mana ada suah pangulun ke situ jinya cuma aja orang Ka'bah nyemet tuh juana mati ini nih ada sarloco mana orang habis sudah nak bulikan makan akhir kemana pulangnya kemana pulang siannya kawan ditinggalkan seronganan nya abongol bana jam makan akhir nih na minta kawan nih dasar loco manusianya kira ada tuh dari semua nang mati tuh bisa ada juga nang malah malaikat tuh kalakak tertawa bisa ada bocoran kok mbah Sayyidina Ali di atas kuburnya Masya Allah mesam Sayyidina Umar
di waktu hidupnya bilanya Sayyidina Umar jalan gang sini iblis pasti beliung. Karena mau terdapat lawan Sayyidina Umar tak. Oh bila iblis hendak ke pasar lama misalnya lah, Sayyidina Umar jalan mau ke masjid, aku aja mau ngeliling jalan talok situ iblis. Ada hendak terdapat, padahal memukul kada sidin menampar kada meninjak kada cuma kada. Unda meliatinya pang Sayyidina Ali. Iblis beliung mungkar nakir pang kayak apa? Ngapain jago nih? Mati Sayyidina Umar dipatak, ditukupi, datang mungkar nakir. Zaman itu dari mulai awal sampai Sayyidina Umar mungkar nakir tuh seram betapun dan keras suaranya. Umar! Jadi Sayyidina Umar gak usah nyaring-nyaring. Kita parak aja bapak bocah-bocah. Nyawamu nang kayak ini menakuni undani sahabat Nabi dijamin surga. Nyawa kayak itu bener hilang hafalan nunda. Nyawa ini kada mikirakan kurang lah. Cepikirakan kurang dibela-bela dua pepadaan. Pepadaan tuh dibela-bela. Mun orang Islam nang mati kedosa tapi nabi himat-himat batakon. Siapa Tuhan nyawa Allah Ta'ala pedahakan pulang. Namun orang kafir serah nyawa. Ingatlah Sayyidina Umar pasandan imbah ini nah ada nang mati bila nyawa menakuni nang kayak ini datang peleng. Ini bahasa ulun. Sayyidina Ali mesam di atas kubur. Umar jangan iblis mungkar nakir mamainya. Dasar cerita begitu adanya. Sayyidina Umar kada kegampangan nih kan. Sayyidina Umar tuh bilanya isukan tuh begana tuh di Muhara Pasar, di Mukalawang, gerbang pasar. Nah, lawan tumbak. Apa cemeti sebuting. Datang lang. Nyoba Bapak berjualan. Alim kan nyawa sudah berjualan. Ada boleh. Bapak berjualan bongol. Yuk Sayyidina Umar. Assalamualaikum. Pemulaan masuk Islam aja sudah Masya Allah. Gara-gara ding sanak sidin membaca ayat Al-Quran be Islam sidin datang ke Rasulullah. Mbah sudah be Islam betakon han orang dasar kayak itu. Ya Rasulullah. Napa mar? Pian ni nikah ada kah? Maksudnya tuh mun pian bujur apa pian bersesembunyian menyampaikan Islam kada marai kita masih sedikit munnya kita betatampai melawan orang kafir kita dikerubutinya kalah kita habis kita hilang Islam alasan apalagi selain itu kada ada itu benar oh itu aja kah isok ulun hambur berhala di muka Baitullah tuh mun gara-gara itu aja ulun menghadapinya dasar dihambur sidin bersuara di muka pintu Masjidil Haram siapa hendak bininya balu anaknya yatim gatok Umar. Wah ini datu singa ini kada singa padang pasir ini datunya ngapa lagi buak habis berhala dihiga Baitullah lalu bergelar Umar Al-Faruq pembeda kebenaran dan nang salah habis ke bulan kir karena ada nang wani menggatoknya jebuhannya lawan singa ya kalau pang Sayyidina Umar nyotokutan di Mekah nang kayak ini jana unda isuk hendak keluar negeri keluar daerah hadangi unda di padang sunyi mun hendak bininya balo anaknya yatim ayo kita betimpas Umar radhiyallahu anhu ini dimusuhi oleh kaum Syiah. Sayyidina Umar dimusuhi oleh kaum Syiah. Sayyidina Abu Bakar nengke ini membela Rasulullah dimusuhinya. Belum lagi Sayyidina Ali ya Allah. Sayyidina Abu Bakar tuh melihat ikam sejarahnya nang menggani Rasulullah hijrah tuh siapa? Sayyidina Abu Bakar. Malapas segala-galanya Sayyidina Abu Bakar. Ulun umpat Sayyidina Ali pak di rumah ulun berselimut pian nah. Jadi orang kafir nih baik sudah diberubui Nabi guringan bertanta buat iblis. Nah hijrah malam itu iblis guring seumur-umur iblis ke sebuah guring
malam hendak hijrah tuh mengantuk guring lewat Nabi dan Sayyidina Abu Bakar bangunan melihat selimut masih ada orangnya, jadi jarbuan nang kaum kafir Rasulullahnya masih ada Muhammadnya. Jadi iblis bungulinya, iblis tahu sudah lagi, lalu dicek Sayyidina Ali, kalau dicari anjing pelacak, dicari orang yang bisa mencium telapak batis Allah, nang ahli hidung mencium telapak batis ini. Nah, di mana batis itu berjalan, tahu ada ahlinya di zaman itu. Cari Rasulullah kada langsung ke Madinah, bebelok setumat ke guha, politik perang tentara muntaros ketahuan orang bebelok, tapi apa nih pelacak jajak dapat pas di muhara gua. Siapa? Sayyidina Abu Bakar di dalam gua lawan Rasulullah. Koyuhan berabah Rasulullah dipahamin Tuhan, menyandarkan kepala beristirahat. Sayyidina Abu Bakar pun siap menghimungi hati Rasulullah. Secara diam-diam Sayyidina Abu Bakar melihat lubang-lubang di dalam guha, ada binatang-binatang, ular kalajengking hendak keluar, tukupi sidin lawan batis pak tegana ular, tapi ular rezeki ya, ular igutnya hendak keluar pulang kalajengking, tukupi sidin plak, tukupi sidin plak, habis sampai menahan sakit titik banyu mata, gugur pas ke pipinya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebangun Nabi lalu bertanya, kenapa jadi pian menangis wahai Abu Bakar? Mengganang pian ya Rasul. Kenapa? Ulun mati kada apa-apa, pigian mati pian sagan orang banyak. Menangis Sayyidina Abu Bakar. Sampai Nabi bilang bahwa Sayyidina Abu Bakar imannya itu adalah melebihi iman semua manusia di muka bumi selain Nabi dan Rasul. Seandainya iman Abu Bakar ditimbang oleh, dibanding sebelahnya iman Abu Bakar, sebelahnya iman semenyaan makhluk, tapi lain Nabi dan Rasul, kalah iman seberataan dibanding imannya Sayyidina Abu Bakar. Karena cinta dan imannya kepada Rasulullah. Kada gegampangan. Neng ini dimusuhinya pulang oleh kaum Syiah, padahalnya Sayyidina Abu Bakar nek anu pokoknya ada bujur. Mulai zaman Datuk Kalampayan sudah bahamburan dalam kitab Tuhfatur Ragibin karangannya Datuk Kalampayan, di antara kaum yang sesat adalah Syiah. Di antara kesesatan mereka memadahkan Sayyidina Ali adalah Nabi, bukan Muhammad. Di antara kesesatan mereka, sahabat itu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, salah. Nah, ahlu sunnah wal jamaah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali adalah sahabatnya Rasulullah. Nang tarawih rajian, al-khalifatul apa? Awal. Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu fid din wad dunya wal akhirah. Ujar nang masyarakat nih. Allahumma salli wa sallim alaih, Allahumma salli ala rasulika sayyidina Muhammad. Ada di ujung salim gini. Gak ada tahun-sahutan nih. Salim gini. Salim aja. Jadi aja salim pun. Ya kan? Nah, batu al-khalifatus tsani Amirul Mukminin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an. Nang ketiga Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an. Nang keempat Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Nah, 5 kali dari awal Al-Badru Sayyiduna Muhammad, hanya sahabat nang 4, mbah Nabi sahabat nang 4, jadi 2 berapa? Nah, bila khalifah tuh berdoa tuh untuk oleh. Nah, penengahnya fadlam minallah wa nikmah. Oh jem cokang anu nih. Fadlam minallahi wa nikmah. Oh jem. Apa semuanya? Jangan dilanggar itu apa? Fadlam minallahi wa ni'mah. Ya, panjang. Allahumma shalli ala Muhammad.
Musli ala rasulika sayyidina Muhammad, musli ala rasulika sayyidina wa habibina wa syafiina wa nabina wa maulana Muhammad. Berdiri makmum, Allahu Akbar. Jadi imam dihalat lawan salawat ya Allah, kawa bau hunjur sedikit. Imamnya pulang, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. 2 rakaat belikan makmum. Mudahan malam ini kita dapat barakah, dapat syafaat dari Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hati kita hidup, mudah-mudahan nafsu kita mati, mudahan hati kita mampu berkata, diri kamu bodoh. Jangan sampai kita maasi nafsu lagi yang bilang, hei diri kamu alim. Kita berharap mudah-mudahan kita maasi hati, bukan maasi nafsu lagi. Karena fakta bicara memang kita orang yang nggak punya apa-apa. Jangan kau sucikan dirimu lalu kau mencela akan mereka itu. Wallahu a'lam bissawab.